right bas bono minto mwanya getinge nago kire mono sana sengencho nyasanga ncheire ngumerana nae chinse chiga chia bono morogoba abonta ite bono kogosogeria in a very special way ngotevinga aye no monto wengenchene na mono kegima akige kogera maigandire na narenga goikatumerana nae ase ebirobinga bunebiga inyora oyatari onde ore asembe gososoira asembe korende amalietane recho mwenye rodongo omwana bwabagirango lakini omukungu bwababasi ime ya Sunday edition omurobiri weche amate awanta itegotebanga ayerisha bikiriane nainde omusani ono mwanchwa nganchi tomano kegima twabere togosirane nayo for quite some time yani ase biro bikeigo bya tiekire goeta mukibiyo yono yokabere totaraomerana naye asembeo lakini rende bunere kawaida nabo iskari ebintu bigochi byara abucha kwanyoranga ya veterinary and at times it's good to take a break ona bana ndaite ko batebyanga nyarodongo bana na soira asembeo na inde tochikoba tokogenda ni nayo senchiko bangu koirurukia ime yomoroberi wechi amate dero omokubyo kubono ntaragenda ase ngambo yerit koria rero go sentara koirurukia ime yechisimichiri sano egento kerito korarukanga na kyo sound checking tigango inda kora egento gekobwatia indwe ngora yane mono kigima ochia ase chia matechiria chia kwasirwe amoneme chando iskogago ino nyarodongo ekeronde in charge of families was chia matekorega segetaseni nabo koracha kira mono kigima abantu bane inyora inwe na abantu bane onyatali inwe anganga kiwoseke gakali abegunyarika nangango se tingiyoga lakini asengenjo echi amate nanche noyo mobo bilongeti wose inkorwa ase amate nigo ngokwasika mono kigima ekero nkora chi amate chitaribiye iskogabo lakini nonya nabo ntoratigwa ena nyasaye echi amate nchire cha kwasirwe amoneme chando ya makweri skago kwa mono on behalf of others yani on behalf yechi amate chonsi bichiricha kwasire na makweri na bonta ite koirurukia amagombane abe na mono kegima ochia ase omokori oito oyomo emeremo imeyegetaseni ya Voice of Victory oyominto Eliud Mokandu na inde naroria ore lecturer ya Kisii University ya Liogosomi Music nabo ntagete kotebia Mr. Eliud Mokandu my colleague pole sana enene asengencho yokorara ku mwana junior omwana Evans Mokandu oyotieka korara aria ase eskuru ya Kisii School abange mwakero yonana ase social media abane mwakeigure ase radio asengencho eyorio mobe abonta gitena inche koirurukia magombane na very special way gochi ase familiari ntebenga abo mochio Mokandu bwensipi take heart and get encouraged igoro ekero naro chetu aringegaria asomo choria asengencho ya church service naro chabasani abange bakoirukia magombo mono kigima nabona nchenda itawote abanga nyasaye bobuya aremie ya materia inyora there shall come a time ekero amakweli atatware okobwano nyangake biblia yate abanga batike batimoke ekiagera ensango chere ekero bwarabo kigwe I want to believe omwana ori agati mugete naendere nenkoremia abana funzi ba Kisii School amo no mwalimu wa manene Mr. Fred Bogaka Mr. Fred Mogaka amo nabalimu ba bonsi pina baibori ba Kisii School whereby indoyo mobo tete wote abanga baibori baito ba Kisii School pole nene twakirunekera nyekebe lakini rende nyasaye no alinge nande no agendreta koba take heart and get encouraged bas bono one on one ime yomorobiri wechi amate inchikoraranga mbarenga gose bambwa tete ime yesho yeritkoria rero ibone keronta ite gokoira asense meria sound checking mbogori chisimechiri isato gose isana korwa iskogagwo imanyanga naye ngona indenga yoke bwaterete nali onko manyanga ebintumbi yabye kobono motara na mashabiki ana motara chaka kungenge oh this is good na rolinga mashabiki ana ni gare chemba mono kegima hello Voice of Victory hello yes omokungu mbiole this
this is very good omokungu mbiyamo na sengenche yoko ngarigania imeye getaseni na agokiro mono kegima na ande mbiyamo na sengenche yokuria na mbeyemo komo bono goikagwo chinsa 11 cha bono morobaba biyamono nyasaye aguseseni oyo ningo gosenere utagete kulia na mbaibere. Hello Voice of Victory. Hello wairire buya nkefa bono ngakioze gwako anamna kya mbuyore rio roko mbuyere mono kegima na yero lire kegima sebere tenya bioto mbuyere. Yes. Yes. Poleni sana watu wangu nyasaye bobu yagendera kubaremia asenchera ya bene mono kegima na ndi gokondara kamati yane okoro kwanga nere Madam Mary Henry ebasha yo ekoro kwanga nere basha ya secondary ya inoge sona gabo nyamonya gabo nere mukwani motebi ngana mukwani ria maiga mange mono kegima. Hello Voice of Victory. Hello na gukwanirio mongi na mbuyole na gokiro mono kegima omwana bwo moruoti kwaransireirie lakini rero na gokiro mono kegima sengenche yoko bwata ime yo morobere basi bono gendera gwetega mono kegima na kwariganira ime yo yegeta seni bono ekogera sege kekero bosiongo chichire ko bagora mono kegima lakini bono nyaro dongo na nara abatebye ngana kimwachi tangera ne style ngeka mnenga mune gikoro bisko gabo gekogera kero chia mate chiko bagora enseni geko babobe. Hello Voice of Victory. Hello Vovi basi bono eyo ya mincho irintango nyungo ya ni ngobono. Hello Voice of Victory. Hello imbu yande mono kegimo mosacha naye kungona endenga yoke bwatere aye kia baba ndugu yangu to kogireka ngware kwandara maya ya tenti intige aya bono bas bono Como bono alright bono jabotie na gotebanga unyise moise gonkuna ni gare itere kenyasi na bono anda gotebanga mashabiki ane na bantu bengenchana no mono kegima ekero bono nyugwete ko rwaisi ko gabo na maitenga bono ya bwatire nse mono kegima tigabone kulera ne asengencho yo moroberio ebweti amate ime yo moroberio beti amate mokungwe mamba bono na ikaranziro rogona kegima na bonte do denga gongo chigosia kamnenga buneyega lakini rende ko maitenga na ki ekero chiko bagora ego chigo chichia bagora bobe na ndetindi gotakanga chibagore. Hello Voice of Victory. Hello yes yo masacha bwairire na ye ngorakini yes bono como bakengori bono ekebwatira bwo na gokiro mono kegimando chenga na ikiraniri na bwatire chiri sano ekero na abalire ndo chenga isano chira chichiara soire akiboli bono tigango aki oyo nere gwe gasire mono kegima tigango nyigwenga nigakona agasa achigwa kebutoka okoranga network ya etari ya korbisko gagwe yakora kerongorigere yana nigere bam bono tigango intebe ngaki nkoira na sense meria ya hawamu ya 3 engakieria yogo changia negendire ngabono ninko bwate ime yomurobiri minto mwanya getinge ime yomurobiri weti amate Sunday edition ya mono mukungo yege mamba na bonta geteko gotebia nga na kwarega na irie ngambo nene mono kegima tuchiko batoko gosoreria ime yero igoro yege ntogekoro kwanga
obworo ekero nkona korigereria narori nga bonyinyeri mbori borase gatagati yechiamate ng'abantu baito mbarigira gwetoma bantu baito mbaganeri gwetoma bantu baito mbaganerie ekonaria amagoka abo gokora emiremo ng'ano nyena amagoro abo mbaganerie konaria gokora emiremo gakioyo okure pitigango. Hello Voice of Victory. Hello. Ya mwangire na bana ta kumoirere na igobo geka lakini naratigeire igo bona bana ng'abantu baito mbali bataranara gwetoma abantu baito mbali bataranara kuingejia magokabo ng'ano ane birengereri byabo n'amagoro abo asinge nchojo gwetoma obworo laziness omusonga gakari goteba ng'aki obworo. Did you know obworo negento kieng ekebe mono kegima yasaliri obwamata segatagati yechiamate obworo laziness yani ekerongo tebango obworo nekero konyoro monte ondochete busaigo umuntanchete kuya ondocha umuntanchete ekona goitoro moni busaigo umuntanchete korara yani montara iri 24 hours umuntari ari ngakibononda arende umuntata tageti konaria amagoka yaye ng'ano ne birengereri byaye kubiengeji asegento kere kiengenje na mono ebirengererio ebikogenda mo ne bimo byomonto ebirengereri byagenda mo namagoko byagenda mo namagoro omonto bwetoma asengencho yokwerigeria ekero narigeretie egento gekorokwanga gusekero ngenderete go follow mono kegima ime yegento kegenderete ase ense ito ya Kenya igoro ya egento gekorokwanga wage bill. I tell you na rolire abanta bange bare so much against though na ende timu yende nero igopongeza mono kigima Chenya Rodonga. I don't want to tell you where I belong tinko tebi where I belong because inche no monto nate gwetoma butambe ninarete gwetoma namba yende ya kabere tindi mwana siasa namba yende ya gatatu paka lirindo mwana Kenya gose omokungu na inchokoro kunga no mo Kenya nindo cha sense ya chirogeka lakini tali ara yunaringi inyoro ino moroberi gwechi amate lakini na harolira abantu bande igonta tukwanira from the negative side of it na harolira abantu bange abantu abange osabantu bande bago condemn this thing so much lakini wochikoliyo lyo muntu yo kwanyora ni garo mworo kerengo gitangana kerengo abanta itote banganya Rodongo bono bali negenteke gyato chandire indegeragi yato cyane lakini abanda rero batengana ki naye karigera gwetoma ase gatagati yechiamate narorira abantu bari idols of the highest order yani abantu aboro abantu batatagitiko kora kende pi lakini asama ngano monwaro nigo bali number 1 kugochikolia ryo muntu yegenta akorire kwanyora nga kende nkeyo nigayo eondochete ingakigose maitekero nkorigereria lehera rongo chinde ko bachuano kerie bunge binge mono sana intugeke engambo yeri tkoria rero asinge nje yegenteke yokoro kwogora abantu bana kemungongere ali nkora abantu banjite kona gokwanera mono kegotebanga ngatibwancha chitoro andako basa gokuo motaka kemungo ekyo igagyo korokwa nga emerenganio emerongebere 10 meronganio 10 emeronganio emerongebere bungo byaye 13 gochima atensali ngatonara tibwancha tonara toancha chitoro andako basa gokuo omotaka lakini ekemungo nkera lero ntagite to some asobwagare na asobwamo kego kwana mangana manene igoro yobotaka abantu babeira abataka asinge njo yebinte binge unabono umoriki oyo moteba orika mangana asegatabu kya emerangani emerongebere na yemo ebungo bya yemerongebere na bitano oteba nga the craving of a sluggard will be the death of him because his hands refused to work. Omuntu mutaka asinge nchangire kuna lia magoka yebose bimo bya yasogo kole meremo oikakwe karo mutaka
inki gosege kwera obotaka bwakira ase amate yaito na sengencho yogotataka gose kwenari gwetoma namba yende ya kabere. What are the repercussions inki obotaka bokoreta ase gatagati yechi amate na mbeyemo obotaka bokoreta amakweri ege kodoro monde garata tageti kuengeji ase ogokora emirimo yaye emirimo yaye no mokia ni gakonyora omigirwe enchara ya moria ogenda koiba oitwa okwa bantu bande bakura sengencho yukonaria magokabo kurambaria ebintu bya bantu bande asengencho beondochire babeire abataka kwanyora ngabono amangana yoboibi abukira ase gatagati yechiamate buna bona mintu mwanya gitinge eyentunkere nchendiskabete iskogabwo for the last 2 months emetinyebere yaelire na abeire ngo observe sana na hande na achire isko na nyoreri na arorire nga iskabwo a encharanero yechinyeni enchara yabete yechinyeni. I don't know why, but I want to believe na singing chembura ya twete mono waite ngorate abali ngomorakera no muya igo no taibulete bas nembura nero nengi yakwamire lakini too much of it nero nabeko koraki nabeko koreta nande mekono yaye mwara floods nchiacha kra floods chiacha next chinyeni chikabora nane nchigendete kobora muna na alinire nabakungu bali bakungu mbale balinzige tabale mu bakora beka chi uniform gete chire check disco gali bakora kunga mama mboga azindo yo mabona nchingura beka. Remember during party time nanje keronta dio bisi ebintongo kora nebyo side hustles nechingezo ninajitumanga chi customer chi ananchi maide chiringo supply chinyeni gali nyama chine chinyanya mumaitenga nanchi. That is my side hustle inkorora abakungu boli amokoranze ngomorali nkyo kale chiro but no goika omontegere gwetoma atware different avenues chokora chibesa ekeronde chiro dokora abana bangana balia baminto gali chiro kurago kiunda mana sana ndigereria ndorenchira bagwetoma but imanya kweboliga mukungu nale ero ikaranse teisiko puna bono esukuma doyokoro kunga sukuma ni goya kine terigo limono enyanya boniga ekrete ni okere shilingi 3500 baka 800 ngiata charero naigwa 3800 enyanya ekugorwa toma yakonyoranga chinyeni esukuma boniga eguni omonto bwate eguni etachire boniga igo bwate 5000 hard cash chibaza chia o clean money mokungu osomo sacha kwa manya konyora kungu ebaondo chateisiko noro mani bakona goita bande bakubuka saa 5 omonto akubuka saa 5 rande konata getanyu cha na kangumu hani emekonera sega takati yechi amate ata getari kangumu lakini tana kwa yerosa abantu banga munabona naigumo ngino ya mogo tangi sukuma yaye teri gosoboka nesoboka igakwa rero na hando cha kwa in 2 weeks time ege kugera ko yerota day after day onyora gechokire abakungu bande babeire abayibi bakoibera abakungu bande sukuma isko gabo bakoibege tungu minto mwanya gitinge babo job otie no korunya kembene mbabata iboniga muna job ngora asimekare miongo oni amasoza ni madenge round ya job gate ningete neri soza lakini nabonta gitego tebaiga abakungu bande baondochete abwato bolimo abwate yani abwate amagoko ali buyatale malitiande lakini ebinto byabande na byakonya gwecha bachebani getunguo muna boni geguni getunguo majani yani ekeboli toko kanga kitungu maji getunguo keliboniga igo kere very expensive usko ga minto mwanya gitinge getunguo keri okerechi igokere kiaigete 17000 yeguni igana maiso boli iganya rodongo na keona tinkaligire igana maiso 1017 getunguo kegaikere 14 abantu toga kuminga ki getunguo yekachiri 14 ye ense yabeire yateko lakini kama hokinane gyache bakeri 17 mukungu akorusie getunguo sakorusia na bali bakomba onia 20000 getunguo na ria bakungu bande baikaransete abwate ndemero atata yitikoros chibesa chigoiteka esukuma na abatebi agasukuma agasini nigachire paper bag ejwala ya shilingi ya 50 ejo shilingi 350 mukungu bwate ukugorera abana ba esukari obagorere kebiriti obagorera amaguta chinyeni obagorera ama ekelisi yo kweyaka ubangete ko chibwate guchichiro oretoni akia bakungu bali bakorangoki abwe tuke ngana ndaga chitorire chiro mukombo yagoja omotengo chicken ochemara
lero tindi gosekeru irinde imonto okoriro mukio oyegereire getegie suguma bakagiakinira akire gosabara aretire chiro no mokorera chacha. And by the way na bonta tote anga bakungu bande mbare baraboro mokogena mwachi konya gocho ngandi gochongeria bakungu bande kero babakirie chinyeni chiro ayenkwana kumanya na negete asege gotongukorwa lakini ane chiwo ikechiro watanga mokanya rebega usangania ngoso. Apana minto mwanya getinge wonta gete gotebangana ki abantu batigogoro abantu babadi working betome asokorosie ebintu ebikebike. For those ladies mobwate white collar jobs bunanyarodongo abatokoroka na office workers office ladies no tondi office ladies no na basacha aba mokorokunga ni mobwati gas jobs white collar jobs na bonde gotengana ki oboge mabwa kongire uchumi yabeire mbe as much as Kenya nero yabeire muna yabeire na bonte tegoteba ngo mobono bokongu minto mwanya getinge bintombiri buyo na our side bintombiri buya binto mwanya getinga ekakoligerera buya bintombiri boronge nande narama ene bone egera wetoma ase binte bike mangana aya ngane binto byo motienyo kaganyerete ngandi mantieke ogore kiangu na kiangu karabeke nsemo bona abantu togane iriko bagangali abantu turamoki tobe chonjo asoko rosia asoko liye ebinto agwetera aso wetoma obwaro tobe kensemo ntuanja chitoro minto mwanya getinge obwanja chitoro ni gogo korete mekone mengi unabono obukurumi asega tagati yechi amate binto mwanya getinge abantu bakwibera abantu bande by force by gun by fire aseki oya ondochate ayo tutagiti bwetoma tutagiti kwengeji your brain asogo kore bintu tutagiti no yango ngwengeji abana bahawo asogo kore binte bike byo kwerigeria abana abana na bara wisko gabo baretire mekono no bunyinyeri bana mbale bakulire chiskuru bayiranire ko ba idols of the highest order abana bona bakubwata abantu chingeta botuko asengencho yake asengencho yokubakuruma kuhetere enchara ne mekono omwana omumura igira wetoma be self-reliant kabo monto wetoma ligia nonyana da kabarua kabe igokore kera kwanyorire iranaka omosongo gagotebanga if you do not have something to plant during a rainy season plant a flower minto mwanya getinge bura ya tuegaiteka bakungu bali aboro basacha bali aboro abana basaya bali aboro bagaikaransa bagateberanga yo bokendu bwabuchire bagaikaransa konya gotogia mafuriko ngaye yasombira abantu bakeba minto mwanya getinga bakeba ngembure yengo neche buto keneche kanyeke utarasime kanonya nerioga ntyo musonga minete igera kwirwanira during a rainy season minto mwanya getinga abantu bande nabangaini isko gabo abante basimeka cabbage umuntu agakora timing yengi ya gasimeke cabbage naroche cabbage yachiete 100 bob per head 150 per head orote ekero oraonia just only umuntu asimete 2000 heads yeme tubulio chirububere onda asimeka ba tuchi misano ye cabbage boni gabante baucho gwakanira abana babe fisi byago sabande bayenda to gwakana bya bantu bakorayera bya minto mwanya getinge obororo no bosoku ekero mokungu ikaransete okona gotogi mokungu ndego chioro gito moino chioro bago moino koma denga haki Joyce ayeto ibwiti mukendo chinseje baba Joyce na ye buti teri okonyara maguru kurumambi wakabegete buti kwagenda gosimeke bitungu nande koira nirebono mugondo ro kuburugera chingende shame on you no wole okonya gochio mokungu ndego chioro gito moino nande chingende chigotanga nakoba nane nayo motanga ni gotabora amatobe minto mwanya getinge bakungu bali mwabeire simbirio keto mokonya gotabora chingende cy'abakungu bande. Did you know embusuro amatukaya nirenge kukoruye chingende 450 shillings roskoke kokoro shingi 500 omotoliro roskoke chenweri chenire kegima endonge shingi 500 omotoliro omukungu ere bwesa akiribaisi usimeka unabona bobasi yaito nyari balingo etabantu niro chibanda dosimeka chingende chinde chaira makuneni abande mbona muna bobasi bagenda rete kumura chingende mugondo mukungu no ikaranzete uirete chimioro igoro okonago abande baje yani okonago togi muka abande nande nayo mutanga ni gocha gutanga na gutabura litobe shame on you bakungu bande
chitibi bateberete musacho nande binga mukaya kurigererie TV mpaka saa 8 ya butuko chiko moiko sitting room bakungwa kutoira mole ngora gaki minto mwanya getinge ekero ire da mangangani go sitting room ukorigererie TV mpaka saa 8 ya butuko mahambe kwa manya korara mpaka saa 6 ndio gocha gwata bukiritamo ko gutaboka mukanya rabo gutabukiritamo abana baria mwaretire mekono nemichio nekinyoro uteberete gusogota oraire ngane TV gwate bere gara baka saa 8 saa 12 rya bakungu bande bagwate kabaga nalyo bogondera libakolete obogondera libwa kunyalire bono tache to barangeti kamiri kungu bande bakamwarari bakamwebire korosena nabana baino breakfast banyu baruse ryo bogundo monu inde bagende school minto mwanya getinge obworo bwaretire mekono bwagera abantu bakule obworo bwira niriense yaitumagera tiakonya kuliranga nga bone nga mangana ye wage bill atuira niri nyuma akolire kiam ayeri tangani no radi working kare egera bono togosoka kuandamana epara bono tuandamane ekeno kwegera obwene bwa truthfully was justly bantu bandi ga kwegera obwene buzayo embeo atamatige nda kwegerera muna bono umuntu omunya biashara nakura para ga na maitege nda gukurera umuntu ora hard working nakura naburi amato na manye tege nda gukurera je abamore abantu mukoro kwanga nyamasogota musogotete nyaruli abamukoro kunga nyaruli ikyoro chinyaruli ogutangana nande para kuchona kuga ngabatonyalire bono gokuminyoka nae para manyanga no bwate birori abange intobore na birori abange ekero tore na birori abange bagotokonya ko manyanga nyareba na kura etoko bati role model ba hote banga nyareba na kura para ekena agukura kene ka gukure kene nande uchiba ko bwatsinga tikabona to kure uchiga minto mwanya getinge ngayo bwora bogotoira obworo ngayibogotoira chisimiti achire abakungu bayikaransire umukungu are Google kurumambi umukungu are WhatsApp kurumambi umukungu are TikTok. Did you know TikTok ya tenenkira singe njo y'abantu bakoro kwanga idols abantu bare idol yani ure TikTok 24 hours kurumambi mpaka morogoba social media ningia but at the same time nebwate mekono yaye abantu batakaira singe njo ya TikTok okona goseka umuntu ndoko baje chibesa cyanyu umuntu ogenda orengera ite yango ndara rosi umuntu yore account ya TikTok odanga nanje tiganda aba musyo comedian nanje tiganda ara musyo something ndara beka kendega umuntu ero karanza ubi orosi kantu kandika kego umanya ko entertain all week all month all year mukungu ikaranze mwana musayi karanzete masacha manena ikaranzete ai karanzete TikTok bundle siege mwadesimi is money esimi is money minto mwanya gitinge esimi is mana mashabiki anatigamba tebi yani esimi gene kamwana onde bwensi ugochichiri wa Pampers akiboli buna weti olerire kwa change Pampers buna suswa keiga olerire wa muchenjeri Pampers esimienero na benga mwana ndo guchenjeri ku Pampers minto mwanya gitinga tigamba tebi akinyarudongo nchana arigire ribonye nyeri bonga bunobo inkumia umukungu ndagasimeke miongo agakeme taraboli agasimeke miongo igaga iturora kareto agakeme taraboli akareta obwoye bwechomba agaiturore metare lime akabaka chintetere chia masosa akabeka ino amazuza aya akamanya kwa miongo mukungu ngware miongo gocha ngo gasare miongo gocha mara ngwara amazuza gocha ngayimoka minto mwana gitinga lakini mama yetengo botene ngo bwira na mugonda ase bali bagwate megono no toni ri abagwate there's a lady nanje temono sana uswati nale na nyoro le role model nande tingo soka ko mwato mama Fani Siombongi okwero ko moluya wasena era mama yes okwero ka moluya nande women rep unyamate market anda bantu bare bako ebintu getubora igete nande bagwenera jetali yakiangai lakini na etabuo yakero bokongwete bwa obokongwa abanyoro umuchobe kara sirimo iboli omwabo I learned something and nande tingo soka ko yetor umukungu byo bwate kitchen garden
aretete egento gekorokwa nga chigunia chiechi simiti ichichi bantu bakwagacha batukuta kuchigabu omuntu onya gweta nga nebuni naro omukungu yaretete chigunia echi akaumora maraba akamanya gochoka gesona kia ege jikoni bogeka akareta isuguma agasimeka yamete akareta chintadara cha masoza akabeka chinarete keraba kungu bande bateberete kugora bakali isosa lyabesa nane abakungu bande nali baraba ngai babwate bakachi kitchen garden mintu mwanya gitinge I've always nana bonko bakiroringa na ki asamale mayalire no abantu bayigotete man mintu mwanya gitinge asamale mayalire no abantu batumikira mongabo buyama no gweta nano abantu bakoragira koru omontasi megete sukuma gesona gweta ekoleta litoringa naiga agotabra matatano oturia gwa bana barage mintu mwanya gitinge ningobarogire gose abantu beondochete bakabaguchikoibera abantu bandi ibintu ebike byayirira attention y'abantu bandi byayirira attention y'abantu bandi none ngambe ya itayigoteti uteberete TikTok uteberete TV konyagotani channels well imbuya abarali ntwanje twarigira ri umatonya mutayo anga meroberi teriko gendera ye studio ngabana ngana watorenga Chiaos Media nchire moyo na abantu bengenchana na mole mintu mwanya gitinge tindi ko bakani moja mototengera ko rwaiga stiru ninga usemototegerere basemye bonene bogocha kwetera na ga kwanyora wa dingane limo karari bwatirara igokonye ko rwaseru ninga asinge nchiyo komenyera kubogimo wa mintu mwanya gitinge tigo ko menyeru ninga kurumaba kamara wa neti cyano ogotani inchiria chitariko gokonya bintu bindi bantu bandi bakurire bintu bindi bitariko bakonya sobogimo naye ka wati unie TV in kare bori nga inkigose yankonya well inkigose show yankonya pick just a single point konya komenyera sobogimo mintu mwanya gitinge ekyoge nigo kegotieria ekyoge kia mwabo ekyoge kegotieria getuba gote abona ose ekyoge kende igo bona tinda amanya tindi mugusimuya lakini abantu yatayangana ki ekyoge kegotieria ekyoge kia mwabo bona ndaite gotengana ki asobogimo boiga mintu mwanya gitinge kabo monto wetoma kabo monto very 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 innovative egera bwekonye okonye negesaku nchiba gora iskabo abantu bateberere kona kuhurana ekera bona bantagete ko enda sege kombe kia mache nyarudongo na bantagete ko batebia nga ime yomoroberi bwechi amate nigo chibagolete na balia motari gwetoma bono inkigose mwaro liri koira nande after a short while moroberi bwechi amate no genderete kora somo boko abantu bandi go bakugenda semeremo yabo babireti abantu bandi bagenda semeremo yabo basukwaneti abantu bandi bagenda semeremo yabo bakendesete did you know naone ngakyo gosokie mbusura yawo gochimogondo kenda with a smiling face mintu mwanya gitinge abangina bari bakorango kyesko gabu omongina ko tebinga rero madam nembusurongo soki gochimogondo kora njo moraria insabere kosokinde mbusuro gochimogondo abande bagotebinga madam twachire kwa omugondo garero moraria gosimeke mbusuro gwatoire kebarua tokokorere miami bono tosabe banyabu mugondo mwaika omuntu mayako mongina abangina mbali bakora kananga naba joro chombo asega tagadiye chiyama lakini barabangina bogo 10 mintu mwanya gitinga tigamba tebe akugenda gokora konda anyore besa someri umwana waye bosagurira abana bayo bosie lakini ga ikiri mugondo buye master yaye na hando ira nakoba oyo yani oira nakoba oyo bwo saso kyoko nana boso yibwe bisie binene akobode imumorali gadene mbusuro gwado atutiko osimegera mugondo ye miami bono turasaba basabire mbusuro bamanya gukuna mabacha akagosimekera mugondo akiendagira yama bakaye kumba guchinse abantu bagwita barire baburingana ki mbuyo kyoyo mbuyo kyobo iga gusera asimekerete but in the real sense na asengenje bamutangane tinyaza abakungu bande bakire migondo y'abantu bande
ngana abas baligere rubara kana ngana abas n'abacurucumbu yani ngabara umbinyale tinabo kwirigeria na abechikonda entereria abantu bande babachaite isikoga bukwenga nyarebe nere usine konda kwirete. Did you know mukungu igo gokore konda 24 hours? Obeiro bibugo sese ningana ande go choro sirie ndagira kwa enyore wachire kugora ekera echa kwane osabere embusuro yama embusuro kwa enyore chiro kwagora no mete mukungu oyo muchiro cyo munero ogera to menyete ri uchiri minto mwanya gitinge le misei abakungu banga bunaba babeira abogo sesenia azaba kungu bali amabarachi batamaitise bakuru nase baguchi azaba zacha bali bande batamaitise bakuru nase baguchi. I want to tell you nganyazaba sese nanda abakonye na amanyire ngarisha bikiria nakero kenda bora bolinga ki raro nyarodongo igahatinguka akari otoroka mabarachi minto mwanya getinge call sin by its name tigatwegere koroke kebe asirie taliaye konya kwecheba chebani konya kwaka banta maguta buriga maguta konya kubanantia maguta yo bakora neme chande menene mono tokoleta sigatakati yechi amate emechande menene tigatoteba niekene minto mwanya getinge ng'abantu tigabegere gwetoma abantu begere gwetoma asomogoko onye mugondo kwaho kwali lima kogogete onye nkwaho kwali ngosimeka chibando muntu musacha onye ne chinsi yago gosimeka simeka chinsi yacha ukogogete sume wiribaro ya ukogogete egeko geregasi yokora tiokora muno yosigatere egasi yokora ne yao egeko matunda ankina bana baba basomere. Did you know image ya karaka nire metaka kale niti ya chaire rero no chiprado chikwa muma rero no abasacha bagutalira chindege bakwiruka igora baika machi ngumunande bayirana image ya haringe maskini hoye hai kwetera semere muyama koko image ya gwenere minto mwanya gitinge abantu twegere gwetoma asega takati yechi amati tiga enda hamwamu nelibero lyokobegerana urabona minto mwanya gitinge obwara gabokorete ndamwamu obwara bwarete indamwamu abantu baitana obwara bwarete oborori minto mwanya gitinge omonda akoroga omukungu onyarebe omoroga buri bantu baragira usiko gabo bakure because of their hard work no naye kabo munyamokia omondo ndekari yebya yoreta naye tigakora kumukwere ndamwamu libero likoirania amate nyuma minto mwanya getinge abana beruote tari nkuma nandi lakini at times igonko ba push digo kwana nanyoranga noe na very led by emotions asinge ncho nanche mwanya bantu na aligere nara unesa ukia mwanya getinge kiale maire yachire roche bantu baitanire because of petty things genda naye simeka chinyini simeka chikaroti tuge ngombe tiga goite ngombe yo muntu asinge ncho yo bworo musacho ndaga asti chinsi yaga chiaye mundo ai ngombe ya haragera oni amori ile fisi bana baye basoma bya here you are idling yani ogwaido usugutete nande kwa mutalira chingo ula ndo dabari ng'abantu ngutalira abantu bande babaita akiranda nyarodongo ncharo turantalira yako nimbo ato musacha igora gweta abanyanabi bonse. I tell you mintu mwanya gitinge bantu bali mongo na kwa ndamara go ntoli mongo nya gutalira abantu bande asaba nyamesira shetani ashindwe nabonte tiko batebinga na ki emeroberi yaino itangulia patupungo to konyara oyorenga no yonyasai nunga nikumu bachamagoro mintu mwanya gitinge bantu baitira abayiboli batigira abana bagosebuka chimbande umaite nona chege tugi nona chomote ege tugi ngocha keregi yasoboka minto mwanya getinge mwanya komanya abantu bande barariri abande chimbera ime asinge ncho yenda mwamu kwa buganga bwoye ngo chirero chengo ibo yamanya gosebuka nyasa umanya kubweta akamwana gitoko boko kabyoke extremely kabyoka enka yamanya gotenenka abantu bagweta barigire ngambwongo bamahote bangabu no nyarebe uri okwete montekerago kutali bukunegesa kukiaye yakwa minto mwanya gitinge nabonta yete ko baeni courage mbatengana ki enda mwamu wetera sobworo egosege tabakalibero lyogo itana esira sega takati yegesa kukia mwanya gitinge nyasaye nage chete abanyaibero nyasaye nage chitaba nyanda mwamu minto mwanya getinge egera naye gwesabera omone nasese nimirimo yamago kawo ekerura sega takati yechi amate
Did you know? Egentege sinini nabo kyego kobyo kyasubu gimogo. Nene nande mwanyura koira niryo monene nsemo ya 10 ase gatagati yechiamate burabona amatoka kambete migondo burabona chinyeni ko kwao niri buya keri goliri asokire tiagwe hakege kuba muna nabatebi ngegetungoi 17 boni yakurwe chiro getunguo majani bori ekege koro kunga kitungu maji tiagwe hakege kuba nko around yentu akore nkore echiro yansa bori bakungu balimo ko ni chinyeni magena bakungu balimo ko ni chinyeni mugunga nyamache ya Lio siri mahati mama mboga bakisi town nabonta ko batebinga nyasaye bwanchire onye bikoliera buya inyora bana nande kwira ni ensemo ya nyasaye irende ugo sese ni kogocha gwetera different ways titue ondocha nayo lio tachiete mugondo kula kwa macho kalia itira chindende kula kwa macho lakini tiako ala koiba kwa nyarebe bantu basensa miri abana chimba ko bachire koiba chinyini cyabandi ubona bono bantu basensa miri abana chimba ko bachire ko sabara chibando cy'abanyaneskabu akibuli buna ncho mwakoli abayibi bakanye no kipi ucyali sinkale mete mahate kenyoro kebikia nyangongore mwe manyete abayibi bagaswa mugondo bakanyibera chibando bakaiba chibanda abandi bakabwato no mugambi bakoiruge taseni nje kurangira ubo abayibi mbabwato bagusabara chibando cyaho ngaba basibire bone babwatire bare police station nchiko ikanande nyora n'abasani manyete abana baba amate nabo babwatire nyasa yabuna karumya tukara ile chitorora lakini nyaza agotoshugulikira mintu mwanya getinge abantu mbale nyaza agwe chandera makoli nyaza aganshugurikira kakalebo bazinde metaze getatambe kenyoro kyanyangongora n'abatebi lakini abayibi bagafamie ndagira yana mugondo abasacha bale gweta gucia matanga butuko bakokuba mintu tali abantu barema bagochiguriko tegese bakaguna abantu kababa minyoki bakanyore babigite ndagira nsoro wenyi moshyo yomera gakegarie embuna agokya kagenda gatiga abande mugondo ababatigara mugondo bano bakamanya gufami wone kenyoro bakahererwa imechari cyetanga na mechari kiminto mwanya getinge abantu bakogenda gukora saboru mugondo bwo mukungu no musacho ulimire lakini nyaza oleta abasacha bali kurwa matanga kubuta botuko bishibika bwatu mugondo bigachuriwe mechari kinande bakayirwa mugambi bakalise kinkorangera umami kana katayo mugambi ngabatiga bagenda kabahandi bibungo bitatu kabatiga era ondiega ninyigenete ngambali ko chikongibera none kebungo kenina abarandereti nekingencha nene neyenire ngaki nkyareta tari form ngana kebe emegondo ne mengi bato baito bayiberusi ko gabu bantu basaliri gwe ndagira yabuna bono bituma byara biremegondo namanyire nga bali be onda hochete bakarara bono basire witira chindende mukungu kwanyore getumage gusambuli koli ya uchikoni boli abana bawo ngana ki egetume ngai kwarusie bandiye tema ko itona ita because omwana oyo monyana wocha komanya oseke nyoroge komonyora bako bona hane ko says his neck na hande na yogocha korogo so ku so chandeke bantu baitirwa sengenje yo boibi bantu bazre mali basogoye sengenje yo boibi tigago tuntuera mwana ono mumanyete bana bekunyarikana bagende sege korara yo kwarugire batire sege korara taimanga ne musuronja ariko tiane tiake kanyoru kamigwane chibesa nko borachire cyagara bantu banyoru simeke ndagara minto mwanya gitinge onye kwanyule tukobete mbusuro tebyo mwana ongaki remererie bando yaito nechebe onye tago sabo mo amatamwe ro safia chigo samba motebi ngora mwana irangora yatebe kane ona nabasacha bandi bari moko nakoyaba nimigondo yabantu kwareta chibando gwatumbesi etuli ogotsaba chibando 10 chibando 5 ebande ngana kebera aramuna chimbusoro chiaja chiabo payo ne atati G19 bande kwama bakoko 10 bamintu chibando chiachire chikwama nole bano kwangikanie bando ruwenyi oko omukungware oja kubongorora chibando isato chichoro motoliro nabyo engekane iko igo moye ogosamba liko lyabo minto mwanya getinga torendera na masikani lakini kolendera no masikani koikatora asiria bintu gekoro kunga obwora segatagati yechiamate
I want to believe I'm communicating. Na wanyigerete nga ringane yani mangana yango kwana basemi bongo kwana ninyigerete nga I'm communicating. Ninyigerete nga nabantu ngo kwanera minto mwanyagetinge. Biye mana senje amashabiki na Facebook na arolera mwaso ile gontu gora mono kima lakini ngo chanda sensemeri HMS ngende Facebook ngende WhatsApp egera so much mess chaino na arole mogo nsegeta mono kima minto mwanyagetinge motanga nyarudongo hapo sasa na wanta ite ko batengana ki tigatochie motu asengenjo yogo semania egesaku getabwatio bosemia minto mwanyagetinge nigo kegosira kiagenda ruche gesaku getari no bosemia nigo kego kubosa kiasira igoti atosema ni minto mwanyagetinge asengenjo yogo sera bweti amate minto mwanyagetinge litoke ile ngoma itari kogorwa iskoga asiga tagati yechi amate litoke ile ngali kogorwa avocado ile ndiye kogorwa umuntu no hara ikaranzete aro mora asiga nainde abachivu n'abatuleti I don't know abantu ate banga abatuleti baito ninu balito wikera bwango ndona keramo ko yanda se chibaraza cheno karuwa bosemia naye koro motuleti naye koro mu assistant chief naye koro mu chief karuwa bosemia se chibaraza chia oboisaine abatuleti baito bagambe baito teona gutiagara maruoka obotindo no bonge borase gatagati yichi amata abantu bane nona baraibane nganchite mono kegima nona abantu nsigete babo tabitenga bibabo madam chief chene na abanda abange mwe manyete babo Benjamin Kurunyamarambe mate aba babo madam Lydia I know you guys babo beni kurugora ali irongo kionyo aba chief mbara manyeta samalieta ndatole abange on behalf of others kakiti yako chesi ya maruoka kamoranche tokonya sega takati yechi amate konya abantu banya sae kamokora chibaraza chino kulero bukurume bwabeire bobe tukulera ka abantu basemye igoro ya hard work na gotiga na mangana yega yobo yege ndekoro kungobwaro ko manyete nyare baro more kenyoro karamo pinpoint moire inbox kenda inbox boli gali mo kendo kaniese barasa maiga kama wate committee motenga nyarebe kyabeire ngana ya idora yoko 10 yore lezi kibando cyabandi kigo cyo gutaburu round ye nonte abande kara baratera madebi ngo yene musuro round ye nkora kugorera nde musure packet yamo maite abagambi n'abatuleti nainu tiga konara kona kwa bwitia maiga tiona kona kwa bwitia maiga na ya sisi ni community yao nyasa kubikira bo mutuleti goso mugambi asekenyoro gete egerobe blessing to them empower your people teach your people batigo bworo batigo hero obukurumi bosira segata utikone kugambe bina na liora teo na kugambe bina mintu mwanyagetinge na yelantu empower your people karara mukungo ndole meire mobora kamo ino gabwa cyunga ngane tenobo gimoba utara betambusuro na aye mogorera obunye kire yamo atanga ni ebitumege ticha abana bayamba cyamanya bosombugo cyasole atuleti amana n'abagambi tigana inuko na kwanje chia maiga kachiacha kararwa basemi kachiacha na haya device yomo kan ehembu ye chia maiga ntori kokana na arole nga chaba goire minto mwanya gitinga ko bisko gabo lakini abanta ete gote abanga nyasayo ira kiro muntu mubekire nse mogete purposefully asenje sababu gete naye lani gosese ni abande empower your people aso totobu ao amanya mocha mata ngabanya rodongo gate abanga abagambi n'abatuleti basimekera abante musuru na atebire bo ase bali batari kunyara pi wa identify ng'ebine byakunyarire abana baye babo sabure bituma every now and then karamo ana ya kabuye kire ya matanga ni ebitumege ticha togocha kobuto kobe kemini na hende gokomo tiegera na komo semia asobo kanye kuna asobo ororo okomatenga nyara bominto kenda nayo tunga bana mbache bachikoraki bache bachikoiba egera nche ko yagamba lakini naye bono ingina na hana motenge na ko eraundi ne tingo cha koraki tingo cha kokwa na inu mona rakona koyo na ega ko ibure mukanyara bagoleiru embusuro no mochifu kanyeka
Teote abanga tigato golere kinyore king. Teote anga ne serikali ya ruwete. Bantu bande bona aba uti basaleria bagambia malita serikali kaleta moya ni chibanda chimbwe musuro gosimeka. Aba chibu bakanya rabe buye hapana ngo tainga ne serikali ya serikali ne yabona nga yako buye bosa. Bantu minto mwanya gitingi. Serikali buni yinga yako buye bosa. Nga yako embusuro bosa. Kintu kiabo sanke yongo minto mwanya gitinge onye ko witinge byabo sambiro ayikaranza uike utakufa maskini abana bali na inu mwangire ko bwata ushauri obosemia moko na koiba isare yaro yobwa maskani kinyoro nyokaro yobwa maskani edini nyokaro yobwa maskani gasi alisa okora abana mwale tirubuzugu asoko but idols of the highest order mwagenda koibera abantu mwagera ibinyoro byare mara style up you need to style up right bona minto mwanya gitinge abanta ko tabinga oyo talionde ora sembeo kolende niga kurukwanga nyarodongo omwana bwabagirango lakini mukungu bwababasi nererecho omwoyo nero lyoyomo okurukwanga nera nadhani omwoyo monari abanda nera korate abanga na musogeria ndonsi sambwate tikwanje ya mtandao amanyirenga koruchise amacho Bay County mata ali mwanchona mbuyore na narore kwa wanta bingo mongina agwago. Thank you very much. Bona ekeronta itego chikogenda katika ile hawamu ya tatu ya pili asengencho yoko bwata chisimi cheno ko rice ko gabo inywe ngaya rishabikiriane nikigosora changie imeyo mjadala imeye show yeri tukari arero bona nkochinde koigora gera nayo changie onte binga mangana na ya ne bona usna enko yarorole igo bona jianda kegima ekeronta ite kora gochwano keria eyemo asengencho chiamate chiri cha kwasirune mechanda ya makweli na abatebya. That is my special dedication which I say materia Eliud no mosani one my long term friend no mwalimu wa music no mosani wo kumia nande is my colleague was say we are stakeholders toko somia bana alkisi school wa mwana konyora na ande na bonta ite gotebanga na incheni kwa segete because I'm one of the KC school fraternity go say parents association bona na bonta ite gotebanga na ki na ande network mono kegima ntebenga katika ile njia ya mtandao WhatsApp group abantu barimo korwanga ninu class reps ba KC school inyora go facilitate omachangolia imoma tebata kolege ntokerigia itogaria inbox moinaria egera bono moche mongitenga kore one of us ngakigwa kole tegenteke inyora no muroberi wechi amate ime ya Sunday edition ya mono mukungu ige mamba taite koruta engora yane gochiase family ya Eliud wetera sogotera gokoro kwanga Ayubu by Kionduso PG Ayubu koletira mona Kionduso PG. Right, wano abuoni go bakoro kwanga Nyansara sorry abone bakoro kwanga Ayubu abu bakoro kwanga nabo Ayubu sorry Nyasaye tigamba tenga at times birecho no mobe na bakonyanga thanks slide ya chire abuni go bakoro kwanga Kionduso PG imeyengero yabo ikoro kwanga Ayubu Kionduso PG imeyengero yabo ikoro kwa Ayubu nabo abona barura sembeo ngo batebya ngami ntomwanya getinge that is my special dedication which ya asebalia bonsi piba kwasirwe amone mechando ya makweri skogago ngano ne mechando ya marwaire imeyo muroberi wechi amate nigo chigendere takobagora lakini bono tigambate ngani gonko baira asense media ekorokwanga nensemo ya crowning yani yogo chia waka okwaeli kurugaiga ase embeo lakini ntara ako kwaeli kobogolia ande ibere satonyi bwenga ninki nae bono ogochangia. Hello Voice of Victory, hello VOV pole mbono omosacho yogo somo kungo yobwa akire mono kere kigima korwesko gabo na achire ko yebwata ya minchoiri ime ya ogotero kwa Kionduso PG igogo ko inspire a lot not only asing eje yitkoria rero lakini ama tukonsi narole chiabago ile. Hello Voice of Victory, hello omosacha wairire I know Mosai.
Atiri ndai no mosacha. No mosacha kai. No mosacha togenda banongose na aye nguna ende ngayumbu atete ko ru mosacha. Ega kyote kineke gusiekia. Oda no mosacha mosai. Aralia omosa. Kiendege na Roma ite buya mono kigima. Guten kiendege ya nyachichi. Ngayo marari ondara ikaime ya busina aratukire. Amite tigamba tebinga, it's good to be in the house of the Lord. It's wow. Ege kogera enchiri ya arato taliri ense ya arato taliri no toni rio boraria lakini enchiri ya arato taliri. Togenda bona one on one imeyo mjadala bwiri tukoria rero. Mjadala na kiole. Pole kigimo kora ngumusa yone mbona gosoa musa ni gona ringe ukwanira iguru yo bora se gatagati yechi amate na te anga abantu bakorwe gasi abono mukemo no kigima nalio ensera gwene basi bono andaye mono kigima next naye ochangiye go chagaiga. Hello Voice of Victory, hello. Imbu yande kigimo musacha bwairire ya turagu jabu raundi yokora ngano liere miongo buya right bona wata batangondra kwarenge maiga ya tanti to chie dikondora tali mangana ko yesaba yande ya me one on one bono imeye show yeritwe rero. Yes. Yes. Ebibuta. Right. Amaene. Yes. We are on a job. Yes. Hey. That is very good. Yes. Buyamono sana job nyasago seseni. Right, wana minto mwanya getinge mwaigure muna job wetie na changire ko rwachinse mo chiri cyanya kembene igago tebanga ba minto abantu batigo obworo ege kogera obworo mboli gento kiyate ngo toy bungoyo. Hello Voice of Victory, hello. Wairiro masaji. Yes. Matibonzaro woro. Ya tura. Bas bona kero yara kelje manyanga bono nkora babole kora babogo chia bono bona amanyire ngana no boli bwarabire ko ruchache mate bakarugoro bono rende gatene ngakiyeri gasa igo bono nyasa na bate na akora ibintu byaye one on one bono gochia ime yo muroberi.
Otaka no bosoko musacha. Ngana ki? Achigaki. Obotaka no boisia. Kai, kira kina na bokeibo. Abo mwana arachikoiba. Yes. Basi bono abantu batiga gwanja chitoro emerengani 2017 goteba ng'abantu mbanja chitoro minto mwanya getinge andake chibaise kobagora isiko gabwase gatagati chiamate mbiya mono sana musacha singicho yugo changiyo kuyanya sabo seseni. Right, bono minto mwanya getinge mwaigure bono muno musacha yo achangire bujya kegima igonera gakale goteba ng'aba minto gaki obotaka negentekebe ando goteba ng'a obotaka no boishia na basokoro yaya gatebire well nabye kunyarikana lakini rendo motaka nimo mutakere nimo abantu bale bakwe obotaka ose bakwero ka bataka batari bataka as much as yo kunyara go provide something small akamoga tiga keiga for your children yani ekero kunyara go provide yo bosiebo keiga asabana bawo kerongo tebo bosie igomonyu within community not necessarily yo bosiweka if at all you are able to yani go provide yani kweligeria abana bawo kendege sinini if at all you are able kweligeria na monyana kweligeria nda yawo wetera so gwetoma wetera seberi byao akiboria eno monte mamba minto mwanya getinge bantu batende kwirira nganchirende ntabwati turende tutabwati no onde tayo unyasa nchirabe maskini hoe hai out of mbaro onto maitenga mbari bakoro de unabona abantu aba bete displaced yani umontare displaced ababa ko ngabakimbizi tabwati asakoba tamaitinki yana iko but did you know kimbisi abango of late na batenengete. Did you know akinaro y'abakimbizi babere batatoiga bachitene kirunde kebe mbabwati ase bakure mapi ebakombo eze chinyomba bamenyete bagwaka na rent lakini otamuikere aseki wamejua kujituma into mwanya getinge egera go promote abantu na bali mubwate na inu egera go promote abantu konyarona yaho kasi ababari isko gaiga aho koletera none keburio koletera none biscuit packet nona macha ya bangina babusonga gaiga betwegete akogosorora ngangoli tokora murama toko machechelia nchenyero ndungo nero ire binte bingiro na so muchyo yogetembe kiagasugu omuntu agubrush off omuntu ko market ibintu byae brush off seri omutogonyera omutebi tali mangana lakini rende hawkers na inwe kweligeri more kukwamanya buno kweligeri no mona maskani hawkers bande mbali barabasumbufu okomote bitindi kugora mami na agurire nyareba nyene nchugu mami ankyo kandi na ninche nkugorie okumoira neri na polite way buno mwana bweruoti lakini no wali agoikamererete I think I'll say you lot ninche ndo si topic goro yebintu binga bunebiga that's a topic for another day lakini rende hawkers na inwe twara maskani teko baba sumbufu mondo kago kanie sa maskani ya maneno goteina agolire teko matenga na ende gora teko kumo force aki yateba kanirenga nonye ne street cyabo songoga abantu mbare baro abasumbufu mondo akugosiga tererio goregento by force by gun by fire na baro choki gorete ukebogore turakebe ukebogore shopping bag me nera hata gituke gore ya wonchore ribokore ka senjera ya maskani no yinere koko muira neri naye muira neri ya senjera ya maskani anajaribu kujituma libagari ngocha koiba na ndanda ke naye akoibera naye kwa mu promote riwetere shiringeri yawo shiringi kiribere another thing tiago checheria abantu aseti street tiago checheria abantu nana asiduka tiago checheria abantu nana asichira sobo nchoreri naye ka omuntu ebezera amokonye takoliana ni naye to muliana ni egera go balance yebintu katikati yani ta
takoeneria na eto takoeteria na eto mweteria. I think mito mwanya gitinge kina kike gusie kironge ande na inu kasi sigikia maino bantu begere go sigikia maino sabusi umunwa mache ne chumbi te kwanero muntu guchie umunwa ime guchichi mioro ime kero kendo renge gocha gukugolia lakini gwa rufu embeko rwa sole omuntu suka magego gotogonyera kwa bwana tata gete kugora but in the real sense rufu ya rwa sole nere tari ngendonge mintu mwanya gitinge tiamba tebi eba oteba ngatembea Kenya wose tembea ujione mengi na igeni abantu ngo safiri tore lakini na haya na bora amberi skera olinga na Kinyarudongo tali na tingoka bintu binga bune bingo apeni bire umuntu akugotiokeria umuntu akokoebereri kabisa umugorie gento nabota kumugula lakini entera gwekari wose yebogoleti good grooming ne to kinga nchana na mintu mwanya gitinge na eko gosoko buchaso bonchereri bwao sikia maina o sisikia maina o le mirumboro bwata no nyane igete kyumuringambu ne chumbi sisikia maina o sabusia maina o na ndegera no kunywa mache kogosoka mache aliga gusibye mechando yonzi yali ngkurwa yuno mwanya bantu ntutongire nchira gete koraire gokoboka mambya abakunyoranga hakina bakunyora ne likuwa ngocha ukoliria seri yakobwatire wanyoranga muchando bobo tio kunora sabusi na macha mole ratirimbo keno ana atirimbo kabya kugo kwanera abateja bao bakuru kunga chi customer na masikani bate abanga maeno yotige imugorie kero gotaka bosire asega takatiye chiamate. Alright, wono minto mwanya gitinge nabonta ite gotebanga Nyarudongo bono ndo cheche ikire chinza chiana nta ite gochikonga eberia bono tigante benga ayerisha bikiriane no muntu bwenge nchene na mono kegima ningwa nchete nane ningo sigete inyora ekena kieta seni kiao eketa seni kia Voice of Victory TV and Radio na kikerinkora abatebinga Radio 96.4 FM kena eketa seni ogeta rikoriera nchoke molero eketa seni ase yani eketa seni ase amaseseni ya kweywa inyora sama ndegera ya amaseseni ya kweywa negeta seni gya Voice of Victory koroiga omoche ogatembe kiaga sugunero bosongo yaito ime ya Sunday edition na bochaba gore styling kamnenga mneyo amono mukungo yoge mamba okorokwanga nere recho omoyo odongo ime yo muroberi wechi amate na abokire mono kigima ankyo kande nainde bye bye.